Lungdam maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program panin ong muak ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi. Tuni Phalkha September 11, 2020, Laithai nitak tangko ding thute pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiang, leitung kimawlna thuthakte, tulai leitung tumkim lam khuadahna, mopawi lungdampihna le dahpihna cih teng kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. Zogam Phaitu khua pan US gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Pa Thang Khua Pau te innkuan in ZNTV nasepna thapiakna le panpihna in dollar 200 ong piakhia uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. I biak Pasian in a zah 100 dongin hong thuk kiksak ta hen. Tedim zatopi ICU a ding sum kaihkhopna maban zaksakna. Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bup a om Zomiten hanciam in sum a kikaihkhop laitak hi in US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna a kikawm 86 in mapang khawm khinin a sumin dollar 14,661 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. ZCDC sum kaihkhopna vai zaksakna. Zomi tampi i tenna Kawlpi khua sungah ZYA Myanmar pawlpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC, leitang eka 10 neih zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei in tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna a kikawmin 129 in mapang khawm khin uh a, a sumin dollar 21,175 le sen 35 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapan khopnate thangah huai le lungkim huai mahmah hi. Hih vai sumdonna kihial pawl kuan ta ding ahih manin USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sunlam sem ding mi 11 kideih beh. Naitha dollar 13 le sen 50. Nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 19 kideih beh. Naitha dollar 14. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. IC bus ah zakap mi nga kideih beh. Naitha dollar 17. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday. IC bus ah assembly mi 11 kideih beh. Naitha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday. Maintenance technician mi khat kideih. Naitha dollar 11. Nasep hun zingsang nai 6 pan nitak nai 6. Nasep ni Monday pan Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK, 74146. Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200-618-4 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam Thuthang thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim ah naupaite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna kipia. 2019, 2020 sumkum Tedim khuapi ah naupaite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna piakkhiatna Tedim Myoma veng Kumpi Mucu sangah kinei hi. Hih huhpiakna April, May, June kha thum ai naupai nupi 3425-te tung le naupang kum 2 nuaisiah 2237-te tungah huhna Kawlgam sum teng 2460 kipia a, July, August, September kha thum ai naupai nupi 3401 le kum 2 nuaisiah naupang 2256-te ading huhna sum teng 2484 val Social Affairs zum pan piakkhiatna kinei cih thu kiza hi. Tedim biakna pawlpite ah kikhopna om thei ta ding. 2020 kum April kha pan a khawlcip Tedim ah om biakna pawlpite ah ong tung ding September 13, 2020 ni a kipan a tam pen mi 30 ciang kikhopna om thei ta ding cih lungdamhuai thu kiza hi. September ni 9 ni-in Tedim GAD zum in biakna pawlpi lianteng meeting sam a, biakinn mai-ah khutsilna setpiang koih ding le maidalna le mask thuah ding ci hi. Biakinn tutphah khatah mi nih pi 6 valta in tu dinga a tam pen mi 30 ciang kikhawm thei ding ci uh hi. Kikhawm ding pawlpi mi a tam le nai khat halta in mi 30 ta biakpiakna nih vei thum vei neih kul ding ci-in cidamna zumten gen uh hi. Kum 75 pan kum 84 ciang uhamte huhna kipia ding. Kawlgam le Zogam ah kumpi in COVID-19 hun sung kum 75 pan kum 84 ciang tua banah a tungsiah a om le zong kingah. Uhamte huhna mi khat 30,000 ta pia ding ci-in September ni 6 ni-in MRTV pan pulak khia uh hi. Bang ni bang hun ciang a kingah ding cih kithei nai lo phot hi. Tedim ah kum 75 tungsiah uham 120 bang pha ci uh hi. Philkalui lei le Tuithang kikal lam tawh thak kizo ta. Tedim kamhuam Tuithang le Philtuilui kikal Taili sung mawtaw lampi tawhna khuahun hoih loh kawmkal ah kisem zo suak thei a, lampi tawhna kizo ta cih thu kiza hi. Mawtaw lampi a golna pi 18 pha in hawk lampi pi 3 in kibawl hi. 2019, 2020 sumkum Chin gamke budget Kawlgam sum teng 399 val tawh Zomi company khat in i sep ahi hi. Lampi a toh luatna kite kipuah pha in mawtaw nuamtak pai thei ta ci uh hi. Hih lampi tawnin Tuithang, Lentang, Tonsim paina nuam mahmah ta ding a, Tonsim pan Lentang, Tuithang tawnin Tedim Kawlpi paina nuam mahmah ta ding ci uh hi. Tedim le Tonzang ah election makaite le MP candidate te kimuhkhopna um. Tedim le Tonzang ah election zum uliante le MP me kuanglui dingte September ni 8 ni-in kimuhkhopna nei thei uh hi. Hih kimuhkhopna ah election thukhun theihhuaite mipi tawh kimuhkhopna ah zuihhuai thute kencianna nei thei in MP me kuanglui dingten amau dotnopte dongin kimuhkhopna hun nuamtakin zo thei uh hi. Cikha le Tedim ah pumpi poina neite huhna kipia. Kawlgam bup pumpi poite kipawlna phungpi pan COVID-19 hun sung pumpi poina neite huhna sum Cikha le Tedim ah September ni 7 ni le ni 8 ni-in piakkhiatna nei thei cih thu kiza hi. September ni 7 ni-in Cikha ah pumpi poina nei mi thumte mi khat ciang huhna sum ciat 50,000 ta kipia a, September ni 8 ni-in Tedim ah mi lite mi khat ciat 30,000 ta Social Affairs Minister Pu Pau Lun in piakkhiatna neihpih thei hi. Tedim kamhuam khua 138 lakah pumpi poina nei mi 1632 bang pha a, mi khat 30,000 ta huhna kipia hi ci-in Tedim Social Affairs zum panin kithei hi. Chin gamke kumpi khat a khualzinna ah AAA ten kap. Chin gamke kumpi le Sipen Wanji U Su Thet a tuanna tembaw Rakhine galkap AA ten kap uh a, a si le a liam om lo ci uh hi. Wanji U Su Thet in Sami Paletwa galtaite omna ah huhna pia dingin a pai hi ing. Galtai dongtuakte tawh zong kimu thei ing. Amau haksatna hong gente kikum kawm thei ung ci-in gen a, pawlkhat in metang zong kawma pai hi ci-in a gen zong om hi. September ni 9 ni-in U Su Thet tuanna tembaw AA ten a kap khit ciangin Kawl galkapten kap kik pah uh a, nailang sung kikap manin a si a liam kuamah om lo cih thu kiza hi. Kawlgam thuthang thupuak Pu Kham Pian Thang. 2020 kum bei ciang lei 100 val zo ding. Kawlgam bup ah 2019, 2020 kum bei ciang pi 180 tungsiah lei 43 le pi 180 nuaisiah lei 57 a kigawm lei 100 kilam zo ding hi cih thu Kawlgam lampi zumten gen uh hi. 2019, 2020 kum sung lei lamna Union Budget Kawlgam sum billion 421 gamkhen sagih ah kihawmkhia a, gamke sagih ah budget billion 55 val zangin lei kilam ahi hi. Kawl galkap le KIA te kikap kik. Shan gamke Leilu lam khuapi ah September ni 4 ni-in Kawl galkap le Kachin galkap KIA te ni nih sung kikap kik uh hi. Kidona nasia mahmah in Muse lam pan Kawl galkap a huh dingte tun beh ziahziah hi. Kawl galkapten thau tangpi tawh kutin a kapna hangin KIA te mualtung len pan kihemkhia uh hi. Hih kikapna hangin a si a liam bangzah om cih genkhiatna om nai lo hi. Yangon bus laika a langval khawl. COVID-19 natna a khanna hangin Kawlgam gamkhen le gamkete ah khualzin ciang quarantine lut kul ding cihna hangin Yangon Aung Mingalar Gate pan khualzin mawtaw bus laika a langval khawl phot hi, ci-in thunei makai khat in gen hi. Yangon pan Rakhine gam bus laikate August 20 ni a kipan khawl ta a, Mandalay gamkhen Naypyidaw Shan gamkete ah natna tam tektek ta ahih manin khualzin mawtawte a langval kikhawlsak phot cih thu kiza hi. Kawlgam in India tung khuaphelep mei megawatt 1600 lei ding. Kawlgam le India khuaphelep mei vaipuak nei committee-te a beisa September ni 3 ni-in kimuhkhopna ah India gam pan gamgi khengin khuaphelep mei megawatt 1600 lei ding cih thu Kawlgam khuaphelep mei zumten gen uh hi. Kawlgam in India tungah khuaphelep mei hatna dei thum suahin lei sawm uh hi. Dei khatna ah megawatt 100, dei nihna ah megawatt 500, dei thumna ah megawatt 1000 cih bangin lei ding geelna nei uh hi. Hih meitha megawatt 1600 lei zawh nading gamgi khengin meikhau khunna 2025 kum ciang kisem ding a, India company khat in a kisam teng vaipuak la-in van ding ci uh hi. AA le Kawl galkap buaina suk tektek. Rakhine gamke Kyauktaw khuapi huam Phayapong khuata le Tawngpauh khuata ah September ni 3 ni-in Kawl galkap 100 valin buluh in namgim tui tawh a halna hangin numei naupang mi 66 kanglum uh hi. Phazaphong khuata ah mi 110 kangtumin Tawngpauh khuata ah inn 69 kangtum hi. September ni 4 ni-in Rakhine gamke Zatih Tawng khuapi huam Amiat Tawng khuata gei-ah Kawl galkap le AA te nasiatakin kikap uh a, Kawl galkapten galvanleng nih tawh kap huan lai uh hi. Hih kikapna minit 15 sung sawt a, a si le a liam om lo ci uh hi. September ni 8 ni-in Rakhine gamke Mipong khuapi huam Nawngkan khuata ah AA te om cihna hang tawh Kawl galkapten thautangpi tawh nga vei kap uh a, thautang khak khuasung mi nga si-in AA le Kawl galkapte buaina suk tektek cih thu kiza hi. Sum le van pia in me zong kei nung cih U Kuku Ci in gen. Mipi party in kiteel nading vai-ah sum le van pia in me tang ka zong kei ding uh hi ci-in mipi party lutangpi U Kuku Ci in gen hi. Mipi party in 2020 kum November ni 8 ni kitelpi ah palai mekuang lui ding 150 tawh dem sawm uh hi. Tan 10 ong thongkia 55te Kawlgam President in suahtakna pia. 2018, 2019 le 2019, 2020 pilsin kumte ah Kawlgam thong sung pan tan 10 gualzawhna a ngah mi mimal 55te Kawlgam President in September ni 5 ni-in suahtakna pia cih thu kiza hi. Thongkiate lak pan subject nih tungsiah distinction ngah mi 29, subject khat distinction ngah le a ong mi 26 pha hi. 2019, 2020 pilsin kum Kawlgam bup thong mun 11 pan thongkia tan 10 laiphi sangnaupang 178 pha a, 108 in gualzawhna ngah uh hi. Kawlgam ah kumpi nasemte a lang bek zum kah ding. COVID-19 natna in mihon omna lawh thei cihna hangin Kawlgam ah kumpi nasemte a nihveina 50% bek zum kah in 50% inn ah vak hi lo a om in zum kah hun kikhelh bawl ta ding ci-in September ni 9 ni-in kumpi in tangko khia uh hi. September 16 ni a kipan Rakhine gamke pan natna kilawh khang tektek ahihna hangin Kawlgam kumpi nasemte 50% bek kah ding cih thu hong piangkhia ahi hi. A beisa May kha hun sung zong Kawlgam kumpi nasemte 50% bek zum kah hun kikhel ngei a, kha nih khit ciang 100% ah 100% a ngeina bangin zum kah kik uh ci hi. 2020 kitelpi a ding me tangzon kipan ta. Kawlgam ah 2020 kitelpi a ding party khempeuh me tangzon hun September ni 8 ni pan November ni 6 ni ciang ni 60 sung me tangzon hun Kawlgam election zum in pia ta uh hi. Tedim, Tonzang, Cikha khuasung tengah ZCD, NLD, USDP cih bangin party tuamtuam pan MP mekuang lui dingte le khangnote kituahin cycle le mawtaw tawh a lomlomin party puan, party dialkhaite tawhin vak ziahziah uh hi. MP mekuang lui dingten mipi a tam pen 50 tungsiah kaikhawm thei lo ding ci uh hi. 2020 kum kitelpi ah party 95 val lak pan palai 6,900 val kidem ding uh a, mipi teelna a ngah MP 495 in Kawlgam bup ah gam le lei khantoh nading na hong sem ding uh hi. Kumpi huhna kihawm kik ding. Nek tawm zong mizawng daipam a cimawhte a ding a thumveina kumpi huhna kihawm kik ta ding a, gal le sa, nat le sat a tamna Rakhine gamke bekah kumpi huhna kyat 40,000 ta kumpi huhna kihawm ding hi. A dang Kawlgam mun khempeuh ah innkuan khat 20,000 ta GAD zum panin veng hausa, khua hausa ten kumpi huhna hawm kik ta ding cih thu kiza hi. Hih a thumveina Kawlgam bup ah kumpi huhna ngah ding innkuan teng 54 bang pha in a sum tangin kyat billion 113 bei ding ci-in kumpi thuneiten gen uh hi. Gamdang thuthang thupuak. Pu Kham Pian Thang. Germany gamah naupang nga si a nu kiman. Germany gam Solingen khuapi ah taihkhan sung khatah naupang nga tak a sihna hangin palikte a nu man uh hi. A tate kum 1 gual, kum 2 gual, kum 3 gual numei thum le kum 6 gual, kum 8 gual pasal nih tawh a kigawm mi ngate a sisa in palikten a muh uh ciangin kum 27 gual a pha a nu uh palikten a zon uh ciangin Dusseldorf khuapi gei meileng lampi ah lengkhia in amah le amah kithah lup sawm himah le si lo ci hi. Limliam lua ahih manin palikten zato puak pah uh hi. Palikten naupangte vai a pi kiang ko pah uh a, naupangte sihna vai le a nu uh amah le amah a kithah lup sawmna a hang bang hi ding hiam cih palikten a kankan laitak uh ahi hi. California ah eka 7,000 val gamkang. US gam California gamke leitaw lamah naupai nupi khat a nau pasal maw numei cih genkhiatna gender reveal party ah meipak lotna pan kipanin El Dorado gamlak eka 7,000 val kangtum a, mi 3,000 val tenna inn le lo nusia in tai uh hi. Meiphelh nasem mi 500 val le meiphelh mawtaw li tawh gamlak meikatna phelh huan uh a, September ni 5 ni a kang pen September ni 6 ni-in kiphelh zo pan ci uh hi. Gamlak meikat laitak dongtuak mi 207 te vanleng tawh kihonkhia zo a, mei i katkhak mi 20 zato kipuak hi ci-in palik ulian khat in gen hi. India tuipi tung namkim tuipua tembaw khat puakkham. Panama gam pan ciaptehna le phalna ngahsa a hong pai namkim tui a pua tembaw khat Sri Lanka gam sungah puakkhamin India tuipi tungah namkim tui a puakna hangin India te patau mahmah uh hi. Namkim tui datsi tan 270,000, diesel tan 1,700 a pua namkim tui pua tembaw a hawl pen Philippines te khat hi-in tembaw engine puakkhamna hangin si hi. A dang mi 22, Greek mi nga, Philippines 17 te kihonkhia man uh ci hi. Tuivot khal lakah a sawt om pen Austria pasal khat. Austria pasal khat in tuivot khal a dima a kikoihna bung sungah nai 2 le minit 30 le second 57 sawtin om zo ahih manin leitungah sauvei a om zo pen dingin kiciamteh hi. Milh nitumna Vienna khuapi a kibawl kidemna ah kum 44 gual Joseph Kober in tuipehna bombi tom bek tengin tuivot khal a dima kikoih bung sungah a beisa hunin nai 2 le minit 8 le second 57 sung om zo a, tun tua sang sawtvei om zo zaw ta ing ci-in gen hi. Piantit ah sakol 20 val a that pasal khat kiman. Piantit gamah sakol 20 val thatin sakol tampi a khialbawl kum 50 gual pasal khat palikten man ci hi. Sakolte a bil atkhiatsak a, a mit khialkhiatsakin sakol pasal vante atkhiatsak hi. Tua lo sakol 20 val a sisa in om ci uh hi. Hih thupiang hangin Piantit palik 40 in mawtaw hon khat le vanleng tawh kua hiam cih leizon pah uh a, kum 50 gual a pha pasal khat upmawhna thu tawh manin thusitna nei pah uh hi. Bangladesh gam mi khat Kawlgamten man. Bandarban pan Naikhongchhari District gamgi ah Bangladesh gam mi khat Kawlgam gamgi cing palikten September ni 8 ni-in man uh hi. Matna a thuak pen kum 32 gual Muhammad Yusuf a kici Zanglei lokho mi khat hi a, bawng a cin laitak Kawlgam gamgi cing palikten a mat uh ahi hi. Gam nih kikal kuamah paisak lo ding a kicihna munah paikha ahih manin a kiman hi ci-in district ukpi zum ulian khatin gen hi. Galpi nihna lai-a a kia Germany tembaw khat kimu. Leitung galpi nihna hun lai-a Norway tuipi nawla a tumsuk Germany tembaw khat kimu hi ci-in Norway company khatin gen hi. Pi 50 a sau galkap tembaw pen 1920 kuma a kilam hi a, 1940 kum April kha in Germany galkapten Norway gam galbawl in a simna ah England tuisung lut galkap tembaw in a kapna hangin a kia ci uh hi. Typhoon huihpi Haishen South Korea gamah lut. A khauh mahmah Typhoon Haishen khuapi Japan gamah lutin guah nakpi in zu hi. Huih nasiatakin nung ahih manin mipi teng 10 val tenna inn le lo nusia in kituah uh a, September ni 7 ni-in Typhoon Haishen huihpi in South Korea gamah nawk hi. Huihpi nunluatna hangin South Korea gam khuapi lian pen nihna Busan leilu lam Jeju ah gial le vuk tawh kithuah huihpi le guahpi in nasiatakin nawk ahih manin vanleng tual mun 10 kikhakin meileng lampite zong kikhak hi. Gurgu khualzin mite tawlngakna mual tunga om inn 5000 val in huih nunluatna hangin khuasung mei khempeuh kisiacip zo ci uh hi. Leitung kimawlna thuthakte. Thupuak Pu En Lian Pau. Boxing lamah thuthang. Boxing tum kipan tung naupang lai kum 22 a pha pan le Floyd Mayweather's boxer in a paktat mahmah Danny Gonzalez pen September ni 8 ni, 2020 nasemte ni, US Labor Day ni-in a lawmte nih tawh nuamtak kikhawl a hun nuam zang ding ci-in Moreno Valley, California ah a vak lai migiloten thau tawh na kapin si hi. A mi upmawh kua cih kithei nai loin thukhanten kansan lai uh hi. Hih thu hangin leitung bup boxing kipawlna tuamtuam le mimal tuamtuamten poi a sakna thu le a innkuante dahpihna pulak ziahziah uh hi. Tennis thuthak. US Open 2020 numei pasal tennis kidemna New York khuapi ah kizom zelin numei pasal single a kimawlna September ni 9, 2020 tan ah quarter final tungta in September 13, 2020 ni-in mansiang ta ding hi. Novak Djokovic pasal tennis world number 1 zong hih tournament ah kihel a, September ni 6, 2020 round of 16 ah world number 20 Pablo Carreño Busta Spain pa tawh kimawlin set khatna point 5-6 ahih laitakin Djokovic in tennis ball tungah ngongtatin a sat ek le a nunga Ligas nu ngawngah khaci ciatin tua nu tuk sawnsawn hi. Djokovic gamta khial kisa in thum pah himah le thunei vaisai lamten maisak zo lo ahih manin disqualify ci-in kikhawlsak hi. Europe gamsung pasal tukpeng thuthakte. UEFA Nations League. Hih tukpeng kidemna ahih leh 2018 pan a patkhiat uh hi a, tua pen a nihveina ahi hi. A masa penah Portugal national team in siam pen khatna ngah hi. Hih kimawlna ah Europe huam sunga gam 55te group ah kikhen in kimawl hi. Portugal football star Cristiano Ronaldo in goal 100 record bawl. Pasal tukpeng siama a minthang mahmah khat ahi si Ronaldo in UEFA Nation League ah tangthu thak khat gelh hi. Tukpeng siam khempeuh in club ah nekzonna in kimawl ciat uh a, ahi zongin amau gam aiawh in zong a kideihte kimawlin tua pan goal a khupte uh international score in kiciamteh hi. Hun paisa sung khempeuh ah international score goal, goal 100 val a ngah mi khat bek omin, Ali Daei Iran gam mi hi a, goal 109 khum zo in 2006 kumin tawlnga hi. September ni 8, 2020 ni a UEFA Nation League kimawlna ah Sweden le Portugal kimawl in first half minute 45 a cin hunin Portugal in free kick ngah a, si Ronaldo in a suih leh goal ahih manin goal 100 ngah pah hi. Second half ah zong goal khat khum leuleu ahih manin goal 101 hi a, tuni ciang leitung buppi ah international goal 100 val a ngah zo mi nih bek om pan hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna. Thupuak Pu Jacob Mungta. Jerry Kap in second album mixing ap ta. Laphuak lasa Jerry Kap in nungkum sungin a thak New cih la hawmkhia khinin hoih mahmah a, tu-in a nihveina zong mixing bawlsak ta cih thu kiza hi. Hih album nihna pen Kawl la tawh a bawl hi-in music, Ascending Band Studio, Promise Land Yangon Banner le Jubal Copy cihte zang hi. Hui thulu A Cha Ta Phet, The Other Side cih min pia hi. Jerry Kap pen Zomi khangthak laphuak siam khat hi-in, la a phuaksak nuam a om leh Messenger Jerry Kap, WhatsApp 0997345314 le email jerry01@gmail.com tawh kithuza thei hi. Doron Band in live concert nei ding. Lasiam khupi Phiu Miat Awng, Nanu Peace te in mipite ngetna tawh kizui-in Facebook tungtawnin live concert bawl ding cih Phiu Miat Awng in a Facebook panin tangko khia hi. Hih Facebook live concert pen public live kikhah lo ding a, private online live bek tawh online panin kikhah ding ahih manin gam tuamtuam panin ticket kilei-in ki-en thei ci hi. USA panin tha a pia nuamte in Lia Suih Lun phone 918-206-0498 tungah dollar pek 5 tawh lei-in tha kipia thei cih zong gen beh lai hi. Mikhala in thupha dawhna nei. Nidang lasak siam tuni donga minthang lai ahi Mikhala Chet Nge in 1985 kuma la phuak Zawte nin a phuah Go Tuan Kawng Leh Kuku cih la Ong Cawn a phuahsakna hangin lungdam kohna thupha dawhna va nei thei hi. Zuzana in The Voice Myanmar ah surprise va bawl. The Voice Myanmar kidemna ah mipi lawpsak nadingin Zuzana in lasakna va nei hi. Zuzana lasak a kipat phetin judge te in lamdang sa pah uh hi. Zuzana kei kidemna ah ong kihel ing ci-in judge te lamdang sa surprise sak hi. Zuzana pen kum 2000 kima kipan lasiam minthang khensa khat ahi hi. Amah pen lasiam Phiuci tawh ki-unau hi-in The Voice Myanmar ah keyboard tum Teng Thaih Awng pen a pasal ahi hi. iHeart Radio kum 10 cin pawi. Kum 2008 a USA gam New York khuapi pan ong kipankhia iHeart Radio te in September 18, 19 ni nih kizomin kum 10 cinna pawi bawl ding uh hi. Hih show ah lasiam Bon Jovi, BTS, Coldplay, Kane Brown, Keith Urban, Migos, Miley Cyrus, Thomas Rhett, Usher le a dang pawlkhat kihel ding uh hi. iHeart Radio pawlpi pen New York khuapi ah omin Australia, New Zealand, Canada, Mexico cihte ah zong om kawikawi hi. Mopawi lungdampihna. US gam Maryland State, Washington DC area, Laurel khuapi ah teng Pa Son Cin Thang le Nu Cing Khat Pumte tapa Tang Kap Ngin Khai, Khaipi le US gam Ohio State, Columbus khuapi ah teng Pa Khup Khan Nang le Nu Cing Khawl Nuamte tanu Lia Nuam Lawh Kim, Kim Boihte Pasian kawmna, amau ki-itna le nu le pate deihsakna tawh a beisa September ni 6, 2020 ni-in Laurel khuapi a om Sian Chin Baptist Church, SCBC biakinn ah Reverend Dr. Thuam Cin Khai in siangtho kitenna thupi le nopci takin neihsak khinta cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna i puak hi. Pi Khual Za Man ong nusiat dahpihna. Pi Dawta khua pan US gam New York khuapi a teng Pi Khual Za Man kum 72 milun beh in a beisa September ni 5, 2020 ni-in sinnatna tawh ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna thu i puak hi. Pi Man Luang Hawm zong zingciang September 12, 2020 ni-in New York khuapi ah Reverend Dr. Do Sian Pau makaihna tawh vuina kinei ta ding hi. Pi Man ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai, a tu a tate ahi Pa Joseph Mung Tawngte innkuan, Reverend Dr. Paupite innkuan, Dr. Do Kupte innkuan, Nu Sian Demte innkuan, Tang Cin Cin le a nauteng banah amah a it a ngai tanau meltheih khuapih tuipih khempeuh i piak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong piaksak ta hen. Pi Dim Za Ning ong nusiat dahpihna. Zogam New Dalkhai khua pan US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Pi Dim Za Ning kum 76 kualnam beh in a beisa September ni 7, 2020 ni-in tuam natna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Pi Ning Luang Hawm zong zani September ni 10, 2020 ni-in Life Pentecostal pawlpi makaihna tawh vuina kinei khinta hi. Pi Ning ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai, a tu a ta teng le tanau meltheih teng i biak Pasian in hehnepna bucing ong piaksak ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia, ong en a, ong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in ong kembit ciat ta hen. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi.